Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ameasa hasai membru ne'ebé abandona sira-nia feen ho oan iha munisípiu. Portavós atuál Kapitaun Mari Gira, Komandu F-FDTL, João da Silva, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 14 fulan Outubru, tinan 2024. Nia parte hato'o kestaun ne'e tanba problema feen-la'en barak mak komandu rezolve ona durante ne'e, no F-FDTL hanesan forsa armada ida bele halo mediasaun ba parte rua ne'e, oinsá mak bele rezolve sira-nia problema ho di'ak. No Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL foti asaun ne'ebé rigorozu tebes, bainhira justifika katak membru balun halo hahalok ida-ne'e maka sei hasai soldadu, sarjentu no ofisiais ne'ebé mak komete problema ne'e. Problema ida-ne'e barak ami rezolve, regulamentu dixiplina militár espesífiku ba iha buat ida feen-la'en ne'e, buat ne'e la iha, la sita RDM. Maibé F-FDTL hanesan Forsa Armada, hanesan halo intermédia ida, para depois bele ultrapasa problema família ne'ebé mak akontese. Para soldadu mai servisu karik kontente, família sira ne'ebé mak iha liur karik mós kontente. Maibé Xefe Estadu Maiór Jenerál foti desizaun ba relasiona ba ida-ne'e ne'e rigorozu tebes. Kuandu justifika halo duni, justifika akontese duni, i jenerál hasai lubuk ida ona husi Forsa Armada. Ne'ebé kuandu justifika, liuhusi prosesu investigasaun mak hatene, sei hasai soldadu, sarjentu, ofisiál sira ne'ebé mak halo komete ka atividades ke komete krime sira hanesan ohin. Kazu sira hanesan ida-ne'e, primeiru tenke konfirma lai ba ami-nia prosesu dixiplina ne'e. Kuandu tinan ida ona ne'e, ne'e demais ne'e, saida, normalmente ne'e balu fulan ida, fulan rua, mas agora tinan ida ne'e, naran sá ne'e, liuliu ne'e, sei ultrapasa ona. Ne'e só tenke liuhusi prosesu ida, la'ós ne'e ba dehan hasai, dehan abandona be hasai ne'e lae, ne'e prosesu disiplinár, hanesan prosesu disiplinár nia ligasaun ho tomada desizaun militár. Ne'ebé kuandu atu foti desizaun ida-ne'e tenke bazeia ba dokumentus, evidénsia sira, justisa ninian mak foin bele hasai militár sira-ne'e. Kuandu justifika katak nia abandona duni to'o tinan ne'e, nia bele hasai husi be Forsa Armada. Foti ba dala barak ona la'ós foin mak atu foti lae, foti. Nune'e, nia apela ba soldadu sira atu kontinua kria ambiente ne'ebé mak di'ak no saudavel ba ida-idak nia família. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.